i, Cian, Lois ac Enfys. Helo, fy enw i yw Catrin Glwys, a rwyf yn hoffi y stori Bob yn Achub y Byd oherwydd mae'n gyffrous gweld fy nghymeriadau i yn dod yn fyw. Mae Erin wedi portreadu'r stori yn union fel y llun. Mae pob darn o'r llun yn y stori ac rwyf wedi mwynhau ei darllen hi. Diolch Erin. Y diwrnod mawr. Hogyn Steddfod ydy Ifan. Byddai Calan Mai yn dod a chyffro lond y tŷ, oherwydd gwyddai Ifan fod wythnos o firi ac afiaith ar droed. Byddai'n croesi'r diwrnodau ar ei galendr nes cyrraedd y diwrnod mawr, lle byddai pobl o bob cwr o Gymru yn heidio'n un llwyth i un lle er mwyn croesawu'r ŵyl un waith eto. Roedd y mis yn tynnu at ei dderfyn a chydiau feiro goch. Gosododd Ifan y groes olaf ar ei galendr cyn dechrau tyrchu yn rôl ei gwpwrdd bach am ei restr wirio. Dillad gorau, dillad chwarae, dillad isaf, sgidiau ysgafn, wellingtons, cap pig a celi haul. A rhoddodd dic mawr gyferbyn a phob un yn falch. Atgoffodd ei hun am y canfed tro i gofio roi ei drugareddau ymolchi i mewn yn y bore ar ôl glanhau ei ddannedd a sgwrio ei wyneb cyn gosod y ces i orwedd wrth droed y gwely. Drannoeth, cododd Ifan gi gŵn Caer. Roedd yr haul yn dal i bendwmpian yn ddiog, ond roedd Ifan wedi deffro drwyddo. Cnociodd ar ddrws pob ystafell wely yn y tŷ a llusgodd ei rieni a'i chwaer i'w ganlyn i lawr y grisiau. Llond powlen o uwd i fi heddiw, plîs mam, meddai llanc i gyd, i roi digon o egni i mi ar gyfer y diwrnod mawr. Cyn pen dim, roedd Ifan wedi llwncio'r cwbl i'w grombil ac yn y glanhau ei ddannedd ar ras wyllt. Gwlychodd ei wyneb a chadach wanan cyn ei throi hi am ei ystafell wely gyda'i fag ymolchi'n dynn dan ei gesail. Sodrodd y bag yn ei ges cyn staffaglu ei ffordd am y car yn tuchan ac yn baglu am yn ail. Mewn dim o dro roedd y car wedi ylwytho, y garafan yn ei lle a'r teulu bach wedi setlo yn ei seti. Roedd pob dim yn rhedeg fel watch a phawb yn mynd i hwyl wrth forio canu gyda radio. Yn wir, roedd Ifan yn cael modd i fyw ar y siwrne. Byddai'n hoffi astudio'r lôn yn ei gamogamu rhwng y mynyddoedd a byddai'r môr weithiau'n codi ei ben yn y cefndir. Byddai'r awyr yn medru edrych yn ddigon stowt ambell i flwyddyn, ond roedd y cawodydd yn cadw draw gan amlaf. Ond hyd yn oed, yn y glaw, byddai'r teulu'n hapus braf gan fod Eisteddfod yn aros amdanynt. Ar ôl y straffig o ddod o hyd i'w lle yn y maes carafanau, byddai'r teulu bach yn cerdded wrth eu pwysau am y maes. Bydd pob brys wedi pasio a phawb yn ymlacio mwy gyda phob cam. Ond roedd hi'n stori wahanol gydag Ifan. Roedd o ar bigau ac yn benderfynol o fynd am sgowt o amgylch pob stondin. Bob blwyddyn byddai'n casglu beiros am ddim, yn dotio at y stondinau llyfrau ac yn prynu'n ddieithriad o stondin cowbois. Cychwynnodd eleni gyda hufen iâ flas mintys yn un llaw a llaw Cathy'r ei chwaer yn y llaw arall. Doedd fyw i'r ddau golli ei gilydd. Ar ôl diwrnod o hel ei fol, o chwerthin iach ac o gael ei godi fry uwchben ar yr olwyn ffair, dechreuodd Ifan ddylyddu gêm. Roedd hi'n hamser ei throi hi am y garafan. am noson o gemau gwirion a rhannu straeon. Roedd y lleuad wedi dod i gymryd awenau'r haul a'r dydd bron a dod i ben. Ond roedd Ifan yn fodlon i fyd gan fod diwrnod newydd sbon yn ei ddisgwyl yfory. Diolch Erin am sgwennu'r stori. Dwi wedi mwynhau ei darllen. Teitl y stori gan Erin yw Tŷ Coch, yn union fel sydd yn fy llun i. Mae Erin wedi llwyddo i bortreadu stori arbennig iawn, ac rwyf wedi mwynhau ei darllen. Diolch Erin. Tŷ Coch. Mae lle ym Mhen Llŷn sydd yn agos iawn at galon Cadi. Mae hi wedi clywed ambell un yn galw'r lle'n hudolus, eraill wedyn yn ei alw'n nefoedd ar y ddaear. Mae'n lle arbennig i sawl un, ond i Cadi does nunlle'n cymharu. Tŷ Coch yw'r gorau o holl lefydd y byd. Tafarn ar draeth y Morfa Nefyn yw Tŷ Coch. Mae yna groeso mawr i bawb yno, boed aeaf neu boed haf. Mae'r lle weithiau'n dawel a chysurus, droeon eraill yn llawn bwrlwm a phawb yn chwerthin fel un gŵr. Caiff Cadi lond trol o hwyl bob tro, a byddai'n diolch yn aml am gael byw mewn lle mor braf. Wrth gerdded linc di-lonc i lawr y llwybr cul, mae Cadi'n teimlo'r cyffro'n codi yn ei bol. Mae'r haul ganol pnawn wedi cyrraedd y traeth o'i blaen hi, ac wedi cynhesu digon ar y dŵr. Chwarae teg i'r haul, mae e wedi gwneud yn siŵr fod y tywod yn ddigon sych i mi osod y picnic arno hefyd. Meddai Cadi wrth dynnu ei sandalau a chamu ar y rhuban aur o'r draeth. Cyn chwarae, mae'n rhaid i Cadi wneud yn siŵr fod ganddi ddigon o fwyd yn ei bol. Mae hi'n dechrau drwy gnoi'r brechdanau cranc yn awchus. Mae chydig o dywod yn glynu wrth y bara, ond tydi Cadi'n heidio dim am hynny. Mae Ifan, ei brawd, yn agor paced o greision hallt ac yn dweud wrth i helpu hun. Go dda, Ifan, yr rhain ydi fy ffefryn i, ebychodd. Roedd ganddi deimlad da am heddiw. Ar ôl gwledd felys o feddus am afon a chegiad o ddiod afal, mae Cadi ac Ifan yn gorwedd ar y tywod meddal am seibiant. Mae ei mam yn ei gwylio o bell ac yn ei rhybuddio i beidio â chadw'n reiat yn syth ar ôl bwyta, neu fydd gan y ddau boen bol. Mae mam yn llygad ei lle, tydi Cadi, meddai Ifan. Yndi, mae hi'n ddoeth iawn. Dwi ddim eisiau teimlo'n sâl ar ddiwrnod cystal â heddiw, cytunodd Cadi. Ar ôl ymlacio, mae'r ddau yn codi ac yn ymestyn eu breichiau'n gysglyd. Awn ni â'n traed i'r dŵr, cwestiynodd Ifan, ar ôl her ar ei wyneb. Ia, ras at y lan, a phwy bynnag sy'n colli sy'n gorfod cario'r fasged bicnic yn ôl i'r car. Gwyddodd Cadi dros ei ysgwydd wrth redeg nerth ei ffeglau at y tonnau bach. Ac yno yng ngwres haul yr haul y bu Cadi ac Ifan yn chwarae drwy'r dydd, yn taflu pêl a'r dŵr yn godi at eu pengliniau, ac yn codi castelli mawrion o dywod cyn eu gwylio'n disgyn yn ddarnau. Rydyn nhw wedi hel llond eu pwcedi o gregyn unigryw, ac wedi mwytho mwy o gŵn nag erioed o'r blaen. Roedd y ddau yn cael modd i fyw ac yn edrych ymlaen at gael gwneud llun o'u diwrnod perffaith ar ôl dychwelyd adre. Cyn pen dim, roedd y ddau wedi blino'n lân. Roedd y rhan fwyaf o bobl wedi mynd i wylio eu swper, ac ambell un arall yn dechrau hel eu pethau at ei gilydd. Edrychodd Cadi ar y môr yn tawelu, a'r cychod bach yn llonyddu. Gwelodd fod yr haul hyd yn oed yn paratoi i fynd i'w wely. Roedd hi'n amser ffarwelio â'r traeth am y tro. Pwy sydd am gario'r fasged yn ôl i'r car? Gofynnodd ei mam cyn gadael. Trodd Ifan at Cadi gan ddisgwyl ateb. Beth am i ni'n dau i gario'r fasged? Fraich yr un. Fydd hi ddim yn rhy drwm i'r un ohonom ni wedyn. Cynigiodd Cadi'n obeithio, a chytunodd Ifan ar unwaith. Gan iddo wybod fod rhannu baich yn bwysig. Gwynodd y ddau ar ei gilydd yn gytûn, cyn ei throi hi tuag adref yn fodlon iawn ei fyd. Diolch i Erin am ei stori. Stori am nain. Mae'n rhyfedd iawn ar bawb rwan fod y byd dan ychydig o straen. Mae'n rhaid i Twm a Ned gadw draw oddi wrth ei nain am sbel, er mwyn medru edrych ar ei hôl hi'n iawn. Maent yn meddwl amdani'n aml a hithau torri ei bol eisiau, eisiau ei gweld hwythau. Ond fe ddaw'r dydd hwnnw ac mae'n dod yn nes bob dydd. Sori am dy ddychryn di Gwen, ond roedd ti'n cosi dan fy nghyseiliau a fedrwn i dal dim mwy. Meddai'r goeden dan chwerthin. Roedd ceg Gwen fel ôl fawr erbyn hyn, ni fedrai credu ei chlustiau. Sut ydych chi'n gwybod beth ydy fy enw i? Gofynnodd. Wel, meddai'r goeden, cyn pysychu dros y lle. Wyddos di'r llythyrau ti wedi bod yn eu hysgrifennu ers misoedd? Rwy ti wedi bod yn eu stwffio nhw i gyd i mewn i fy mwtyn bol, meddai'r goeden dan, dan ddechrau chwerthin yn yn hardu eto, ac ymunodd Gwen yn y chwerthin y tro hwn. Coeden efo bwtyn bol? Pwy a feddylia? Roedd llawer yn synnu clywed na welodd y castell yr un forwyn na gwas erioed. Doedd Lydia ddim yn dymuno hynny. Hi a hi yn unig fyddai'n tacluso ei gwely yn y bore, yn dewis beth i'w wisgo ar gyfer y dydd o'i blaen, ac roedd hi hefyd yn paratoi ei phrydau bwyd i gyd ar y phen ei hun bach. Un annibynnol iawn oedd Lydia. Yn wir, nid brenhines arferol mohoni. Byddai'n treulio ei dyddiau yn darllen ac yn darllen a choginio, ac roedd hi'n hoff iawn o arddio. Byddai'n dyfrio'r planhigion bob diwrnod yn ddi-ffael, ac roedd hi'n gwirioni gweld ei blodau'n codi eu pennau'n uchel at yr haul. Ond yr hyn oedd rhyfeddaf am drefn ei diwrnod oedd bod ei, oedd ei bod yn brwsio ac yn mopio ei stepen ddrws rownd yr il, rhag ofn i rywun ddigwydd galw heibio. Ond oedd neb fyth yn galw. Dyna'r broblem. Roedd y castell yn bell o bob man. Roedd sawl tywysog ac ambell i frenin wedi ceisio cyrraedd at Lydia. Ddim ond i faglu a llithro yn ôl i waelod y bryn bob tro. Doedd hynny ddim yn poeni rhyw lawer ar Lydia. Ond roedd hi'n teimlo, y medru teimlo'n unig weithiau, heb gwmni yn y byd. Un diwrnod edrychodd i lawr o'r chastell ar y pentref islaw, a'r bobl yn edrych fel morgrug bach yn y pellter. O, byddai'n braf cael sgwrs fach efo un o'r bobl lawr fan acw weithiau. Mae'n siŵr fod yr adar mân wedi laru arnaf yn trio sgwrsio efo nhw bob 2 funud, meddai â chalon drom. Roedd yr haul tu allan yn werth ei weld, ond oedd yna fawr o hwyliau ar Lydia, ac felly tynnodd y llenni arno ac aeth i'w gwely am 5 munud bach. Yn ei breuddwydion, roedd Lydia druan yn ei ddagrau ac yn gweiddi "Helo!" o'r tŵr uchaf yn y castell, gan groesi ei bysedd y byddai rhywun yn rhywle yn ei hateb. Ond gwaetha'r modd, mi ddaeth yr un smic o'n unlle, a'i phen yn isel. Trodd Lydia yn ôl am ei gwely. Ond cyn swatio, clywodd sŵn o'r tu allan yn agosáu. Cyn pen dim, roedd y sŵn i'w glywed yn nrws y castell. Beth oedd yno tybed? Deffrodd Lydia'n sydyn a llithrodd y freuddwyd o'i gafael. Dyna'r freuddwyd ryfeddaf eto, meddyliodd. Ond wrth rwbio rhywcyn cwsg o'r gornel ei llygad, sylweddolodd Lydia ei bod yn dal i glywed y sŵn. Aeth i lawr y grisiau troellog ar flaen ei thraed ac at ddrws enfawr y castell. Roedd sŵn crafu mawr ar yr ochr arall, fel pe bai rhywun neu rywbeth yn ceisio tyllu ei ffordd mewn ati. Edrychodd yn sleid bach drwy dwll y clo, a gweld llygaid mawr lliw mesen yn edrych yn ôl arni. Ci bach! ebychodd, cyn agor y drws ar unwaith a phlygu i'w chwrcwd er mwyn rhoi mwytho ei ffrind newydd. Rwyt ti wedi dod i le da, mi gei dy drin fel tywysoges yma. A chan dy fod gen ti got Elen, felen, mi wna i dy alw di'n Elen. Ac wrth i Elen hepian yn dawel ar ei glin y noson honno, diolchodd Lydian a wariodd hi'r un geiniog ar berlau drud. Roedd hi wedi cynilo digon o arian bellach i fedru teithio'r byd. Ond yn bwysicach fyth, roedd ganddi ffrind bach ar pedair coes i rannu profiadau'r daith efo hi, ac allai arian ddim prynu hynny. Daw amser eto. Mae'r byd yn gwegian heddiw, ei bobl yn teimlo'i hun. O pob atgof fu gynt mor felys, bellach yn teimlo'n sŵn. Rwyt tithau'n cofio dy ryddid, ar y cwch gyda'ch dad a dau, ac yn cofio o hwyl yr llynnoedd mawr, pan oedd y tywydd yn wael. Nid hawdd yw help y bywyd, a fory ar ddyddiau gwell. Pan yr byd yn cau amdanynt, a thryddid yn teimlo mor bell. Ond pan fydd y perygl yn prin, gan roi gyfle i'ch byd ddod i drefn. Bydd y môr yn parhau i fod yno, a chewch godi rhwyau drachefn. Mae ambell i bit doniol ynddo fe, a oedd e'n, o'n i'n gweld eisiau fy ffrindiau a oedd y stori'n neud fi deimlo lot we yn well.